по идее не будет, через 2 минуты уже отправление. Кінцевий припиночний пункт. Станція метро Академія наук. Там двигатель жарко. Так он спереди в любом случае. Будет жарко. Весь теплый воздух от двигателя будет туда лететь. Еще в Краснодаре были. Сейчас спят. Она забыла. Дом другу. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Дом другу. Наступний припинок академічний. Наступный припинок академичный. Осторожно, двери зачиняются.
Припинок академічний. Наступний припинок ботанічний. Наступний припинок ботанічний. Осторожно, двери зачиняються. Припинок ботанічний. Наступний припинок радіальний.